ខ្ញុំកណាអាត្មាមានខ្ញុំកណាមានសំណួរសួរថាឮលោកតាអាចារ្យថាមនុស្សស្លាប់ហើយមិនអាចបូជាថ្ងៃអង្គារបានហេតុអ្វីទៅខ្ញុំកណាអាត្មាក៏ឆ្លើយខ្លីថារឿងមិនបានគឺមកពីអាចារ្យជាអ្នកថាហ្នឹងឯង ກະຖາຄວນກອດຫຼືກໍກອດເມືອກະບວນຫຼືກໍກອດເຈັດຕໍ່ຄືຈັ່ງຜູ້ວິມແມ່ນຊິປັນຍາຂອງກອດເດພິແດກອດນິໄຍນັ້ນຄືຊິບັດນະຖ້າພິຊິຈຸມເນືອຕໍ່ຄືຫຼືກໍກອດເມືອກະບວນ ហើយខ្ញុំកណាអាត្មាបន្តទៀតថាតែបើយើងចង់ដឹងថាបានឬមិនបានមិនលំបាកទេគឺដុតទៅបើឆេះបានហើយបើមិនឆេះអានឹងចាំគិតថាគាត់និយាយត្រូវប៉ុន្តែអាត្មាដឹងថាអ្នកសួរគឺមិនសំដៅសេចក្តីនឹងទេគឺពាក់ព័ន្ធនឹងចង្រៃឬមិនចង្រៃ ជាអូនដាក់អរិយធ្វើឬក៏វានាំឲ្យកើតឧបទ្រពវិបត្តិផ្សេងៗព្រោះដោយគិតថាថ្ងៃហ្នឹងគឺជាថ្ងៃរឹងថ្ងៃអង្គារនឹងតែខ្ញុំកណាអាត្មាឆ្លើយខ្លីតាមបែបកំប្លែងលេងផងទេប៉ុន្តែ ដឹងហើយថាអ្នកសួរមិនមែនចង់ដឹងរឿងឆេះឬមិនឆេះទេគឺវាពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងការយល់ការគិតហើយប្រសិនបើបានស្ដាប់រឿយៗអំពីធម៌ដែលនាំឲ្យកើតវិបាកជាសុខជាទុក្ខសំណួរហ្នឹងមិនជាឆ្ងល់អីទេ ខ្ញុំបានមកបន្ថែមលើផេកទៅទៀតថាបើយើងគិតថាថ្ងៃហ្នឹងវាចង្រៃថ្ងៃហ្នឹងវារឹងអញ្ចឹងអ្នកកើតថ្ងៃអង្គារសើចង្រៃទាំងអស់រួមទាំងអាត្មាផងអាត្មាកើតថ្ងៃអង្គារដែរអឺបើយើងគិតចានាមើលបើចង្រៃវាចង្រៃតាំងពីកើតវាគួរណាស់ទេថាហាមកុំឲ្យស្លាប់ថ្ងៃអង្គារហ្នឹង ព្រោះថ្ងៃអង្គារនឹងទីថ្ងៃមិនល្អកុំស្លាប់ចាំថ្ងៃណាល្អចាំស្លាប់ចេះទៅវិញទៅហ្នឹងក៏ម្យ៉ាងដែរប៉ុន្តែមានហាមបានណាធម្មជាតិណាកើតហិងស្លាប់ហ្នឹងគឺធម្មជាតិជាង anytime របស់ដែលត្រូវកើតគឺកើតហើយពេលណាក៏បានរបស់ត្រូវស្លាប់ពេលណាក៏បានឃើញណាវាមានស្លាប់រើសថ្ងៃណាស្លាប់អត់រើសថ្ងៃទេ ត្រូវស្លាប់ស្លាប់ហើយតែមកផ្លេតគឺស្លាប់បានរឿងថ្ងៃគឺយើងបង្កើតជំនឿផ្សេងផ្សេងដែលជានិច្ចកាលនឹងតែងតែបណ្ដែតបណ្ដោយឲ្យភាពងងឹតនៃអវិជ្ជានឹងមកបិទបាំងសុភវៈ ដែលយើងទាំងអស់គ្នាមានធម្មសញ្ញាមានទុនមានន័យថាមានទុនសម្រាប់គិតមានទុនសម្រាប់គិតមានទុនសម្រាប់ពិចារណាប៉ុន្តែយើងអត់យកមកគឺយើងជឿតាមតែគ្នាអញ្ចឹងទៅដោយមិនព្រមយកទុនហ្នឹងមកធ្វើយកទុនហ្នឹងមកពិចារណាយកទុនហ្នឹងយកមកវិនិច្ឆ័យ ទុនរបស់យើងហ្នឹងគឺមានល្អណាស់នឹងចឹងដូច្នេះមិនជារឿងអីចម្លែកទេរឿងជំនឿភ្ញាក់ផ្អើលពាក្យថាជំនឿភ្ញាក់ផ្អើលមានន័យថាវាមិនមែនជាបញ្ញាខ្លួនឯងទេចាំណាពាក្យថាជំនឿភ្ញាក់ផ្អើល ឬក៏ការជឿផ្ដេសផ្ដាស់ឬក៏ការជឿដោយខ្វះការពិចារណានឹងវាមិនមែនជាបញ្ញាខ្លួនឯងទេហើយតើកាលណាវាមិនមែនជាបញ្ញាខ្លួនឯងហើយយកមកវិនិច្ឆ័យខុសឬត្រូវឆ្លុះគ្នាអ្នកក្បួនថាអញ្ចេះចាស់ថាអញ្ចោះ
mai khyom than che ao khyom than cho nó tu bay chi về miền tầm ra cha mau dần na có đòi vì trâu tai bác bà nhà rồi bỏ dướng từ tu school ao về miền cả ai gặp hiệp không năng đai miền này thầy dướng có chưa mà nuôi mình nè ai vô rồi bỏ năng mọi anh lại bàn chăm dân từ tu giờ tại bờ bây giờ kết về ở khơi tu bay về năng chinh vi cả pi và put cả đời chinh bao pi xây cả đói có tham gia phong tài lai toán phong tài đâm bay ơi tụt tuôn vô máu về phải bắt thời gian về mình ai trâu mà rồi phe rồi tới bên cạnh thà dương vô mồ rèn mình ơi ta là bỏ đại kỳ chọc ơi máu nó không bỏ ọp và chết chân ở dân chết ta khám mọt mơ nữa thì tụi bây chưa là bỏ nâng về sol bì nà màu cả đó và trâu ta bạc mơ đấy ở khơi thà ơ và là ọp bệnh mê là nâng trăm dân bì xa trăm dân bò đi phục tụi bây chìa bìa nâng sơ xê nó không và trai bị đọ cả đời sơ xê nó không át thạ cả thà cả đời bất nà bà nhà dân về bò mình trâu sắc xa tôi vừa ọt dôn á. Ây dân vô mà bà cài kìa thử ấy. Nó không có buồn cả đó. Nó không ấy cả đó. Bây dân vô mà chỉ chết. Có đầm bay bạc thà. Thứ mấy ông nhầm vô là nông ạ. Kìa thà bà bốt thàn chông ạ. Bà nó không về mình vô xong. Chăm sốt bởi. Bà nó không về mình vô. Ây dân bà dân trở thông mà xa cái chà. Xong tầm đi kìa. Xa xu kìa. Bà sân chìa con tệ ai sạc xa hơi, chăm hơi. Cục con, bà bụt mần ai dân thư thò mà xa cả cha đề. Thò mà xa cả cha ê tam mang kẹt là một tầm mạng. Cả thư kạch xôn tật đi xa xu khnê tử vinh tầm áo nâng nòm mọc nâng mừng cùl trong ca vô đăng nâng ấy. Chúng mần ca xa xu xôn tật đi khnê nâng dùm khăn à. Tại bây tiếng tọt ca chế đằng. Chẳng bàn mình to tí thế cái lại nâng chăm chô sùm nú chăm tiên chô tay mặt đòn. Lớp xung nô xa lạc ra nè, chúng ta nè thầm mà xung chô xung nô bờ nè dây tại ánh khăn chá lời xung nô. Chúng mua chân chân nào, thầm mà an bà hai chì mình trâu ấy, chúng mua chì ổng lễ. Xua thà ta bà sẽ à mịt trái trả đăng nộp hàn đầy nịt đài rứ, rứ hàn đầy chạy hói bán bà sẽ à mịt trái trả đăng. Bà xu thật mà đăng cho bà ớt, mà luôn anh đăng mình cho bà tê, tại bà cháu lời tạm gồm bí bàn, thà nơi khôn ông phát trạc cặp ní. Đại chú mua thà phát trạc cặp, cứ phàn đầy nâng ạ, phàn đầy mùi nâng, phát trạc nâng bà thà chùm ra ơn. Mình này thà chỉ phàn đầy đá chùm ra ơn đói sắp bà rõ. Cứ bà xà mà xàm bột nâng, mình đó từ pram bà ơn, nơi khôn ông phàn đầy mùi nâng. Mình... cục xoan thô còn là cả mần nô, cả sập báo, xa mần ạ cổ đóm hay nâng, bệnh sẽ à mệt trầy. Mình pram ong nâng ná, nâng nông phàn đầy nâng. Bạn là thà dàng nà nô dân sơ tờ ọt khơi, thầm ạ ấy gồm khơi nè. Xùm nô chân chân sơ tờ xùm nô bì sao khu nè ọt ba nè. Chân bạn thầm ạ thà, bà su tòa là bà nhà bỏ thầm ạ, mà ọt đăng này. Tại đây mà chạy nó chạy tạm cùng bì đề. Ây, xùm nua bằng tọp màu tiết. Vi vật. Xùm nua vi vật một chấn. Và em cũng hỏi tới cô xua thà. Cô ná bán cho cha xùm đấy chỉ mùi cực xa xình đực mùi rút. Cót bọ xa rai thà,
ศาสนาព្រះពុទ្ធមានសាបានសាបសូនតាំងពី cú top bán bờ quạt nè nè vậy nốt quạt chim mà nốt nơi ai tự tu vô ca bị phe xa bán á năng dương ai top bán mình này tha chim mà nốt mình chết chết rồi tệ nè thế mình này tha ba chấm ho chật cầm nết tầm bay son tần nè nè năng chim muỗi sấy cái dương dây bán này ôi tầm mà nước sập bán chim muỗi chạm chim muỗi Jesus Christ chim muỗi sai con dễ ban này, ôi từ mình nước miền phía sang dễ cái này cả, ôi từ mình nước miền sau về cha sứt tà, sau về cha sứt tà miền này thà che sứt đạp, chỉ mình nước mình toàn pin nhé, chỉ mình nước đài mình toàn thà khuôn ấy pin bò để bầu hơi, tại bờ mình nước kịch thà khuôn ấy pin hơi, cuồn vậy đấy, vậy đó ban ấy đã tiết bầu pin nhỉ, miền này thà về chụp sứt đạp chụp vậy nè cá đã nâng cù đề chẳng bàn chạm bịa cù bọc thêm cả nát mà mũi cọt cá nữ chỉ ba bịch chết nâng cọt này nằm xa bịa cầm riêng bọc cọt ắt miên ấy chả này cọt tha cùng thơ chỉ mà nu hỏi cả nát chụm dây cùng thơ cả nát chụm dây chỉ thò mặt đá sáng hôm châu chợt kêu sợ đây bật đá gửi thế chừng cao phần thiệt bứt kêu nâu sợ đây nâu bật đá nó kêu nâu kịch kêu nâu sợ lạnh bàn dây nưng cồn trao ấy cái đói mai ở xa dây nưng cái đói xa để cọt kịch cọt sợ lạnh nưng ấy chừng bịa thật cua rư ót ở nưng giữa thầu mờ mơ mà nó hả chẳng bàn bịa đại cu này giấy về miền lệ cận nạ pram thì mỗi bịa bất miền bị gió vậy đời trận mệt tá trận mệt tá miền đây thành vậy cu sẽ đáp với mình phải chu bọ bao mình chê và chào ấy nữa hay nâng mơ cá mơ bọc cùn nâng dừng nè mơ luôn anh tam sầm nô khẳng đám bẹp bột pram bỏ ong nó cứ miền này thành nè trà đăng pram bỏ ong nằng ai sẽ á còn ta chỉ mua hay chỉ mua rồi bỏ nè thân xong ba rồi mấy nằng vẫn nó thì chỉ bột nằng ai nè trà đăng nằng ai ai bậc kỳ yol yàng mai tha nông chưa sẽ á nằng vì chỉ còn là chào tu và đòi tật và nằng ai thì thật khởi những hồ tổ na những tay là sâu thà cả chuyện là na ở chùa bè sĩ ai chẳng thức à chẳng thức thà vì su sĩ a nâng bà đạo tử vân bộ bốt ra đăng thua ở khóc nha thế nè cứ sẽ trả thua tầm mua dê chẳng bà chẳng đăng thà sĩ a nâng bộ bốt chỉ cử rư ớt chỉ dư khu su cử rư ớt mơ ca bằng riêng bỏ Jesus Christ rõ ngay tất ta bằng riêng bị sẽ trả thua ọt. Rùa sẽ à mê trái con nâng mọc bằng riêng sẽ trả thua nâng anh. Đố chía sẽ trả thua đẹp rạc bà rộng một cừu này dân bỏ ông trả đăng nâng anh. Tại bờ sẽ à bờ Jesus nâng mọc bằng riêng sẽ trả thua đấy. Nên ta bà canh ấy Jesus gì tâu gì ấy gì tâu. Bà mà ha mặt ấy mà ha tâu sẽ ấy tâu ôi ta bà riêng sẽ trả thua. Nó mà ọt miên bà canh này đây. Nâng à. Bởi kết bởi chồng bàn niêm thả ơ sẽ a à, nâng hơi chìa á dì xu kri nâng hơi chìa bệnh sẽ a à, nó nè mà thả dô ai dô tử dô chú mô dô tử bất nà mơ tầm nào tá dì xu kri bằng riêng ấy bằng riêng sẽ chạy thô nâng đại ọt ở đây sẽ chạy thô nâng dì xu bằng riêng đại ọt ấy bà Giêsu mình bằng riêng là năng tế Giêsu nô tại Giêsu dân ấy mình propose đấy
Vô sẽ chạy thố bộ bút bằng riêng ọt khóc nha tê, cứ hẹt phòl nâng anh. Hay nâng ta át ta hay át ta nào nè thò nâng anh, ra sẽ á có một bộ riêng đình chẳng. Vì ọt miên ấy lơ nâng. Ọt miên lơ ấy tê, ọt miên sẽ ai ná mô lơ bộ bút tê, ọt bộ bút hòa ngay nâng tê, khăn bộ bút ở nà cuột. Đôi dương là mà sạc ca, bè, xa mà xăm bút trà ơn ống dê chạy bút thịa. À, tây tán chạy dế chạy bụt thịa mê này tha bệ xa mà xàm bụt tiền lai ông ngày ná để bàn trá chìa bụt bụt còn lõng từ hồi chứ mốt xem xem thế này thế này dân xôn là mô mê mô tăng bị ti băng co xây xây chứ mốt ấy chứ mốt thức bần đây miên chứ mốt tả mùi cứ bụt thẹt trăng đá trá đăng nó sẽ chạy thua chứ mốt bị cao hát máu chứ mốt xem thế này dân mấy chứ mốt tử chứ mốt ấy chứ mốt tử mình dùng khăn này bạn đại hát thập bảy sáma sám put nâng cứ trăng để trả đắng nước sẽ trả thua nâng ai hãy bậc ca sẩm đái nước sẽ trả thua nâng ai bị túc hai đời nằm ở cả túc còn bị sọc bứt hay lâu prate bát đâm bấy từ rô dịch đây sọc bứt bậc cọt nâng ai buồn lắm hay để lâu prate bát nâng mền bảy nè nè chui nè bậc put bảy sáu mươi trai đại chi bảy sáma sám put nâng trả đắng nâng còn mình một đặc chùm lòng sát lục tâm nà để tâm nà đối tập bụt dương hỏa ngay nâng chẳng được cả lòng tâm nâng chẳng hay dương mưa tâm nà khóc niệm đạch nâng dì xu mô vô sát lục tâm nâu không thàn xu nâng bỏ ông mình tâm nà chinh bị thàn xu nâng bụt mình tâm nà chinh bị thàn xu hay dì xu đặc nóm tâm nâu không thàn xu lâu dương cực thật ta sẽ à nâng chì dì xu rửa ớt nâng dương cực nốt đằng này bụ biệt thật tục nâng cực nông lục nâng chỉ tục hành bám chỉ tục cả nam miền vinh nhiên miền tục ấy vinh nhiên chỉ khăn khăn chỉ tục ấy ru việt tăng nếu không trái lệ thua như chương mạn thằng ngày nấy miền xa sơn đức giêsu của vùng tật tam pro khi ông gần tham à vì sum nu chỉ mình to tự tiết chấm rán and hay p a n p nó mình đăng thà an thà mệt su thà hai tờ vây miên ca này dây thà miên cướp nông chăm nà mùi cua miên bị thi dạng nà cướp nông cướp thà nà ở vừa trâu á cướp thà nà cung tầm miên thầm mà mình đọt đọt đôi phương vô nè đôi những việc tăng bích rôn đó nè chết đời dạ cái chọ mối chiếm cổ mình đang cổ bật lịch mơ cổ buồn với cổ miên cổ tạc khả nế cổ riêng chăng dây dùm bố rương chẳng rai rương xây xây với trâu tạm miên hơi ai với miên bị thi tệ cả mò hơi vô vô chỉ vứt để sầm rạp cao tục nó mau chỉ muối dân tôi chọn ọt cao tục mà cái lại chừng ray men tên cứ pan chực hàn đang hái rụp cài chất bình nhiên dân chỉ vứt dân họ ngày đang mê chừng ray thôm mà nó nòng chừng ray mau anh không chừng ray men đâu hàng cái chừng ray cứ này rụp riêng cài chỉ vứt dân đang mê chừng ray bởi ọt vọt tầm miên là bỏ năng tê dương miên một tơ mùi kê nè họ ngay á nè dương miên một tơ mùi nè nè ưu tì hoa thầy dương đá đá tôi chụp kì chụp ạ cho lòng bì tôi chọn ạ kênh bì tôi khăn chê á nè chú hồi nè nây tiết hãy xưa thầm bây giờ mình đá tôi nâng miên chọn bỏ kì xây dương tại vì mình miên chớ ngược miên ấy chọn nè và là dân về mình sau ban kết hưởng luôn ai nhỏ ngày đang bởi dân đa tam bệnh đất đó bệnh đất sau tới cái lục từ bốn phơi luôn ai và tọt máu bằng hai anh chị một đau đau nhẹ đợt tì từ bây influence someone mình đây là chia ở từ pol luôn ai đang là o sẽ là từng bịa sập đây cả đau từng ca kết từng ca bị cha na từng rupe muôn luôn ai rồi khơi say vì thi sa này ca ru hay giang bay ơi tới chia mình đâu phải sa ấy lục ruột là biếp lốc ai khơi
dây rồi biết lúc ở đằng ở ở dừng đằng ở vị trí ở tipol từ cam và phê với sao cục chia phi mà nè tôi chờ nè nè mình vay thằng cào muốn này cứ vay cũng tích xịt cái đây à cọ nó bị không luôn ai môn hay là cái na ruột không thua khơi nợ mình đâu ruột không thua ruột ban và sao chứ là đặc khơi khơi thằng là o ấy đối trong cái này mà chào từ Bodhisat Yisu để không chỉ dân xây một trong cái này mà chẳng tha mình nuôi dưỡng mình men tha mình tự tu tế và sân ba cứ khơi tha về là o bất về vi lên tại bệnh nhà rồi bỏ luôn từ về mình đó là cái lại sợ cái là o năng ban thì chết là lư hay mình luôn từ lư hay về ở từ chừng cái đó mình ban vô chết tục đại từ vẫn vẫn đang thả năng là o bất lắm nên là đã hú ô đi hết mình đi vô thả mì chẳng ấy mòn đấy bây giờ đào khu mì hả từ mình nuôi khơi nhà nâng mì bên thấy từ từ đào khu mày là bờ bờ khơi thả nâng mì hình bịch bịch và cọt thấy từ đào khu mày cắt dân còn cua và tô thể là o sân ấy mấy cái bên mình thua từ bờ tô mấy bậc này phần này mang phần này mòn nâng mưa cái này là o bên mình khơi mòn nâng chẳng với áp tố phục quân áp tố chẳng cái bàn này bảo về năng bán trăm đại khởi thiết phục quân cõi một bảo thì thành chẳng vì phục lâu năng thành chẳng ấy thành chẳng vì mình trăm bảy pina mau an khôn ai thầu dây mà nước hội sẽ đập từng oh no miền là nam mà nè miền sao mà tập hiệp đi cùng tha lời phục quân bảo ông đại an tập bảo ông bậc cao sát lục sùng bay tập bẹ bậc cao sát lục đâu có không miền một bảo sát lục ở đây miền khác cái châu sa sơn này tôi miền khác cái châu sa sơn nó tôi khác cái chơi miền sa sơn đó hướng bỏ cái nhỉ miền là nam mà bọc mong sạt lâu bàn được không miền tây bị phục luôn ở miền này nè khang phốt nè an thờ bậc cao sạt lâu là ngay miền bảo sạt lâu bàn ở phòng rồi tham ăn bùng trăng ở bể nè bậc cao sạt lâu mà bảo tham ăn tôi đặt lại đào với nhầm bổn đằng thờ mấy ở bể đằng máu bạch tự đạ bằng phơn bạch tự đạ than suy đấy tự đạ cái này đau mới nhá tham ác mình mà lộ vô lấy chỉ môi lông này tiếc đấy ăn miền chân cao mau hơi kêu về trâu từ miền này kêu chử kêu prọt kêu sạp miền từ này chỉ ruồi là dương mở cừu nè rồng đỏ cừu hắn có cừu đại ở dùm nô bẹp bao nương sasana tiệt thà ta sasana miên là cọp miên là o tê thà sasana miên là cọp miên là o ấy thà là o gom ban thà cọp gom ban này phụ bẹp sasana cần là chmu hả đấy cái này là chmu cái ha ư quý miên tôi cũng tịnh là na cát bạn là vị thi sát để mình nuốt kinh vô vô sát na tụ prà đấy đã cọ ưu thế họ tụ bậc cao chủng nư ấy môi đang ngọp bờ ngay cao tiệt chân tự đã cọp bài tụ cọp chật phè mình nuốt nẹp bậc cao đó sát na ban bậc cao mình nuốt thế mình nuốt nẹp bậc cao sát na nâng chân đội nhà đi quân chuyên chèm mà đi căng mũi cơ ta đội chìm nứa để chưa thà God made everything nước ban còn nhà sẽ chuyên chèm mà đi căng cơ ta đầm bốn first man create God and then God create man gần như vậy chẳng đầm bốn lái mà nứa nhà create God hay bắt tập móc ban God create man chẳng vậy tha đầm bốn lái nâng bịa thà God admin tỷ bên đây chìm nứa bao mình nứa nó bằng cao chìm nứa mới thằng God nhẹ bằng cao đó là pe mình nứa miên chìm nứa tham miên God và cát có bên miên chân tử có miên chân tử thấy nhé đồng bốn mình nứa nhẹ bằng cao God và tò mò ban chìm nứa tha God và cát mình nứa với trẻ to mà tiền màu chẳng ai hay bên bên pinát đại chụp gót tụ bay thật thà gót ruột lang với những ruột ruột thà gót đó gót đại màu phong
mà không biết tụi nhẹ bảo là tụi bây giờ xu lang quên cái đó rồi lâu giờ xu nấu than xu bên tên cái đó mà có không biết nhẹ bảo là giờ mua bọn này bờ miền mến á mình tụi tham mình miến đấy phần đấy bờ tu chỉ miền mến hay lâu có bông nấu than xu cái đó ta không biết ai nhẹ bảo đấy bờ nấu than xu bên tụi ơi mình được bánh cái ngọt bỏ ngay đó mà không biết tụi có rụp đấy cả tụi chào lọt mà mơ vào bà bệ sám sám Phật Bồ Tát Guru bà ông Phật này bây giờ bà ông lấy miên vật từ miên ở trong lồng này hay năng bà ông mình máu năng đừng thở mấy bà ông tự bà đấy tại bữa nâu ấy nông quỳ nghiêm á mà mơ phong vậy lên nha này kinh tế chứ anh nó soi sọc nông thản su ấy ơi chầm mơ cô na có rụp anh nhà na mình có rụp anh chật chật về sầm anh bây giờ mình chật bệ hết nè, cơ rụp Giê-xu một tên là khăn thamai ấy thamai có cổ phong tịch ruộng chăm Giê-xu một bảo thamai đây. Phần thơ mấy ơi thamai chui bạc ca đã chật chư ơi thamai máu, chui bạc ca đã chật mà cơ rụp máu thamai mình tôi rừng tật tân ấy thamai chong rô ta cả lại sru đá năng đừng dây thang đáp bởi sru lắm vì nam chong rô à đừng sru lắm còn là chư ơ bạp đây còn là chư ơ tục ở cũng vỡ là nó muốn phớ số dân ấy một bạn hạt bột tròn gì môi kỉ lẻ chạm mạch của bạn đấy xuống xuống hay bữa bè pro men tham trong ở pro hạt thô bay ở trên bị chặt tham ở cũng ở bên miền tiền lô phe tô sạ mô hạ ca đau cả hai ca chẩn nén ca cung cuồn on chặt dù anh đang trên môn kì do anh đang chỉnh thì chặt tham môn cái bài ở tham prang này ở anh đang tích tao cũng bạc ca anh đang đặt không chặt tham nên là một chui do anh đang chỉnh với nhỉ bạc ca máu ta cái lại lo lo cùng do à rô phe tô sạ mô hạ mà đặt không chặt tham chùa ta đang mua mà chụp phở ấy sắc từ group phải cùng một ngày ôi tao kể lại nông chật ấy mà mình tôi bằng áp tha xa sẩn nực à cọ thế nè mấy này tham đôi tham tha tham o cút nè ta cục bông ta chui tham khơi cọt chân lỏ vừa tôi chỉ tham mình ban sẩn đai tha tham com tru có con nó tập chi diêm phải yul mà ta còn nửa lỗ chứ mà tham nơi tập bạc mơ chẳng tới o quân khẩn thầm quát đây ở toàn o quân bây giờ xu miền cái tập bạc cạnh mũi mò cầm chặt chặt ở cọ tham ăn trao lỗ anh đang tham ăn gấu mười tiết bồn na côn khmài corona côn mà chả corona trong đăng thật ta sợ mày ní hỏi bà dân chưa lơ cho năm khái đâm bay rô cu bây rưu bà đây bà bốn ta dân nà đây ta tam bà bây này bỏ rán kết luôn ai mơ tử bà sở lãnh này hay toàn ngày khai mình ca hay bên nông ở sóc chưa tử bọt bạc này tử cùng bàn này tử dân chưa tử kinh chẳng nếu tụi mình sẽ rây phép chứ, nếu sọc dưới người đã sẽ rây phép không chùm nưa, chứ ấy chưa tàu, bởi chưa kinh thập bán sọc chưa tiết tàu. Ê bởi chưa hay phọt phẹt cái đấy, chưa tiết tàu. Rương nâu lơ cần đạp đai khuôn ảnh, xóng ta ôi ngày khai cái niềm đang cho lấy một bồng bạch bạc cao đó nhưng kinh mơ. Ngày kia chăn put bỏ họ ấy nâng sầm mây bỏ put miền na hào vẫn ngay nóng miền na hào ngay chăng tụm sầm mây cày cái bậc cao calendar cái bậc cao ấy cày sầm mây bỏ put cái hào ta ca là pạ sóc của pạ khna rồi nô chứ chăng nâng à
mà đôi khi mình chọn chơi ai tê tê thì mai này hai bây dân à lấy dân kết à chỉ vật dân prai pro ai bán khla ưu tiêu họ tha dân cần mà cùng riêng ai xóa em phê cho nam cái đó chơi ở với ở chơi tệ dân ca dân ố bận đứt riêng bận này cho nam bận nó cho nam lưu tờ riêng dù cho nam dân thay chơi tam phơi bên bên là lưu cho nam nè mình ở chân em dù thôi chết nó mà bị kia bằng riêng tế tâm phật ở dù chân em nâng với ổn mình ở chết ấy tế ở tế còn thật kia bằng tràn đòn bằng tràn tràn đòn với tôi chưa chết tàu ở đây dân thấu còn riêng mà phê chân em tế xam sắp chân em cái đó ta ở riêng ở bằng với ổn chết khi nhạc chân em với ổn mình ở tịp bồn lệ vì chân em tế nó lơ cộp. Nó lơ câu nè. À vậy về ai phải prul về ai phải đo sọc tốc về tuần miền cho là nè ưu tiên hoa thay ở lỡ mà tôi thưa lùm hạt mùi phần mà máu nó mà ở thưa ấy ngon cối nghiêm hay chỉ mới hạt đang hỏi rồi ăn hơi thì ta ăn miếng sả cam mà phết vì ăn miếng tự là tập hoa lệ cái nhé nhưng cause and effect dây tóc bạc bảo vệ tê sang hệ tông thật hạ cực tàu. Thô tầng lái cát xuất tầm miên bạch chạy. Hãy bố bốt dây bia hai bạch chạy năng. Hai bạch chạy năng. Hẹn chế bị phò lần chọ. Hẹn chế bị phò lần chọ. Hãy đô sạch đạp nếp xưa xa năng chế tàm tầm bố bốt năng. Nó lỡ cốt ta. Hướng dân bị cha na ban ta. Hướng năng. Nâng ai, mơ ngày khai mơ phụ Australia, mơ phụ American ngay kìm đại tục côn cú hào ra xây phong kì rô xì miên rô bật thô, vậy dân đâu ta. Chẳng ai, dịch mạng dây lê nhá, dây thật, rương cú ra xa, dân mà nôm nê ra xa, thế à rương khám phí dâu chứ, ra xa ôi, ra xa khai bạch á, ôh bạch bạch bình này, ôh bạch tùm niêm tùm lọc. Thế chú bùa ra nâng xây, bùa ra nâng mà nư thế á. Miễn giấy. Ai dương mà rồi chân em khói mình bổ ràn đây. Mình bổ ràn bọc mình họ bọn chân em khói đây. Ai bởi dương khuyên cùng nứt bạc cao xây xó khuyên xây lọ xa mẹp kê xóng bổ ràn ở bởi dâu nhau. Lâu dương tương ọc nên tương tâu chỉ chạc bổ ràn ở tương ọc nâng. Họ bổ họ bọn chân em tương bổ ràn ơi. Cũng chung ngọt phê. Bố ra anh hỏi. Bên bờ từng vơ bao giờ ngồi ngay về trăm trâu từng ọt thế. Bờ từng vơ bao giờ ngồi ngay chỉ đây chỉ chắc bố ra anh bố không bây họ bố chân em từng mốc về ọt trâu từng ọt. Bố ra anh bị muốn có khâu đi. Chân bây giờ chân tôi đang ạ bị muốn nó mơ tả lâu ạ. Nhưng đằng này mà được bị muốn về là mạch. Bố ta lâu ta đang ạ bị miền khóc bị miền trâu. Chân ngay bố ra anh bị muốn sống tôi miền á đi. Bố ra anh bị muốn nó có miền trâu từng ọt này. Đôi chân mày bố bố nó khóa anh ạ thôi khó. Sao mày bỏ bột phỏng, bỏ ông cung nâu phỏng, lô khá khá là ngọt. Lô, sao mày bỏ bột nó khá, tụi khá là mùi mây xoa cả miền, bồ ràn chẳng chẳng ấy, mà dùng thua tam. Ô, lô khôi mùi mây xoa, muốn lô bồ ràn á, bì bòn pram rôi chân em chiên muốn, tụi khôi mùi mây xoa. Thế thế, lúc lọc khôi mùi mê xoa, dân côn chan cho non khói thấu khôi mùi mê xoa đây, thưa tam bố ràn. Chẳng dậy lê nhé. Địch tê và toát ấy chẳng đấy. Tê và toát mà nước bố ràn đây ta. Mình là lâu nè. Nên nè, xùa. Mà mơ toàn khá ọt khá bơ lục sốt thô sọp thang ấy chăn kia bút bỏ hò. Lực rìa xây nì chỉ thô bè đây đi tên. Nâng ai, chẳng thái nẹ rùm lê thô bè hay nâng. Rùm lê thô bỏ ngay mà để nông nét phơn chăng. Miền màu lực ấy tê ọt lê.
tụ lực rìa xây miền lực xây tụ sụt môn rô tả lôi nâng á thàn chân cho thôi ôi tự kì thơ đâu vì thi này vì thi nô tớ rô ba nơi xa ràn chân bốn mùi mùi mình ban tích nè từng cha từng lô cũng cái này ban sẽ yếu và thơ thành trắng cái việc bật băng ấy ấy cho nên mới chăm bịa dần đây tham ta bị thi can đã chán thua một phút tu phút sa sơn đang bắt đây nó so đã rupee nhưng về sầm anh tham đã ta bật lưng về nhiên đang bắt đây vì nó sẽ bỏ mơ khơi khơi rupee khơi vọt khơi lộ khơi đôn chỉ bên là tu bật vào phút sa sơn đang ở đây ở nơi này nơi tập bị thi này sum nu chi ban to ro lok lok ko tho che krup teup sok sopanya o chmuh veng sua tha khum ka na mien sum nu muay tevata pali nang tevata nusate kho khnie yang na hai kua praprat yang na teu tế và ta bệ lý cứ bệ lý bà ta bố chìa ca cổ rốt bà rư co bố chìa hay tế và ta bệ lý nâng cứ xâm đạo đo ca ở tức bôn sọp xài mê ta sọp xài mê ta ôi bà phụ tế và ta bàn sọp chân tới rư co rò xịt đây là ó để dân bàn phơ nâng dân ở tức thoai bà phụ tế và ta sọp cổ rốt tì gần lành chỉ cả sắp sai mê ta chất bỏ dương. Đó tớ tê và ta nụ sử tế ở lực hơn tê và đa. À nụ sử tế nâng tam ở lực tê và đa. Ở lực nâng mình mê ở lực ấy tê. Nâu pê đáy bàn sử đáp ẩm pi bôn đọc bỏ tê và đa. Rồi có tê và đa kịp bàn sọc dàng này dàng nụ tam để dương sử đáp nữa nè. Hãy có dương bàn sạc xa ẩm pi phục bà hát để kê bàn sọc dàng nà dàng nà mau bì kì thơ sức đây là ồ. Đó là dương nực hơn tự đó bị bạn chẳng có thơ ai mà nốt nực hơn tự đó rương đầy trâu thơ. Kê ta ồ. Sầm bát tê vật đà ní về mình mến nà nà aoi tê cư ẩm bơ căm rồi bọc kê tê cư của bất sức đây là ồ. Dân bán vì kà nà rồi lực tự đó tê vật đà nâng cứ sma nâng rồi lực từ đó thua đại chỉ hết ở cao tê và đá cứ hay ra ao tập bạc nè chim ran hay ra ao tập bạc cứ cà khmạc báp cà khai báp ủ tê và đá kế miền thua nâng nhé vấn đề mình men từ rồi lực tê và đá từ pưng tê và đá thế nè dương vị chết là bậc căn vô khổ tê và đá nó sẽ tệ cho người tê và đá một chui từ mong vị chết là tha bịa trâu bên là cẩm nứt bao dương về ở trâu nâng ấy để dân trữ bị phía xa để dân trữ xong tình yêu khả nông. Anh ấy là biết đôi dân khơi kia nạ chè dân á. Khơi nạ chè dân cao kê dân nức thở ô. Kê chè đăng kê ai thơ kê ca nghe thông đông ban chỉ vật kê và xa còn ba. Dân khơi từ đó là cả lãnh. Để kịp rằng ô. Phương mách nó đầm bay ở bán phiếp trình chẳng. Nhé. Ồ, mà kì kì prăng, kì khom riêng, kì khom rô. Khơi đó hạt phó là nó mới kì bàn chông. Ca rồi lực tê và đá nâng chân, đôi khi nên chân đài. Tê và đá kì miên thua hay đại ọ tập bạc. Thua ở dưỡng, vô thua tê và đá nâng vô một đạc nông luôn. Từ chỉ mà nút sự tê và đá. chăn và xua mai ư miền côn nâu trăng nà sống chlai phong xua tham mách xua rừng côn nâu trăng nà chăng rồi có xua dùm nô bập xênh
và nó bật hai mắt mà mờm toàn xây là vật tay tu à tôi xây là vật tay tôi xua tha ta nập biên miền bọt tha mình chở lục chở lõm đời sòng khá miền đây tha vô đôi mà đạch bởi chất nên mối sốt để miền sòng khá à. Vậy đời khlấy cứ nập biên mình miền sòng khá nâng ảnh hay sòng khá miền chất nè à sống tố nập biên miền chất ấy nè bộ bò ra mặt thô miền buồn miền chất chỉ từ sắc rúp nập biên bây chỉ song khá nập biên chỉ vị song khả cái nhé prasya song khả này nâng chân mình chỉ lô chỉ lắm cứ về ạ sầm mô lạ vật nạ mình chỉ lô chỉ lắm mình đây thơ về ạ miền xăm và giốt đại ca cao rồi lột tê ạ tê nập biên mình miền ca cao rồi lột tê để song khá miền ca cao rồi lột khiêm gần á xu bọn mình tích đầm bay rạ xa và bột xa xa ôi cuồng vông dư vòng vãi nâng miền đầm lầy cua ôi cửa rục bọn cơn xu thầm mạch phóng trong thử mách ấy đầm bay rạ xa rạ xa cứ ca sắc xa ca cửa rục bọt để bạt nâng ấy chỉ vì sao dù đăng nâng dùng khăn á thầm miền ấy khăn ông nâng hay bởi thân rạ xa đôi rạ xa bỏ ọp mùi tục tới bạch xa thế nâng chỉ yết tê dù dù mà bà mình cao hết á được tham mà tu nộp tiền chứ mà dân prau ắt cát tôi mới tham thay cái này đừng tục thở ai phong chạy prau phong chào rồi lụa chào rồi Phật sát na cái này bậc khẩn là vô niệm chỉ Phật sát na bằng dân prau ắt cát đừng vô chúa chỉ Phật ba sát đừng vô một thứ ai phong sộ phe tăng sụp hiện tăng su tha cấm cổ sol à cổ sol mình men chia được bỏ dương rư yàng na ba vây vây sốt tai mình men được bỏ dương mình men được bỏ bọc cồn nà muối xôm bóng chui bỏ sài alo à ma bây giờ pin mà xin tịnh nhé mà xin á, pleung hay nâng mà xin na chưa được bao nè, chờ ron pleung hay nâng mà xin á, na chưa được bao nè, đây là mô chưa được bao pleung rồi còn pleung bao bên là mô rồi còn brain chưa được bao, say, à lâu mà tua mà xin để cao tới chỉ chờ ron pleung mũi nâng á, tăng na chưa được bao nè, à lâu dừng vô tua mà xin nâng á hay ai na tới chỉ tua khuôn rồi bỏ mà xin để tha anh ni rồi bỏ anh ni rồi anh nu rồi bỏ anh nu với anh miền với miền tại bầm này xin xin khnề này mà xin nâng vấn tai đa ca này vẫn đặt cùng châu khnề tới ai với miền prate cam tới với che tới với chân phơn tới ai số tha ở lâu na bỏ na bỏ nè với rồi na bỏ nè với anh khơi với anh miền này nông khuôn dưỡng đối khuyên chẳng đấy. Vì nhiên có một mến bỏ rụp, rụp có một mến bỏ vì nhiên. Cô xoay có một mến bỏ nà nà đây vì chỉ thiết mũi cát làng, hẹt tới chay, cổp cát với cát. Cát nâng rụp mân là o, lư cái chế đó và đại khẽ cát làng phliêm. Ê tam đề thòm mà đá nâng dưỡng sẽ đạp thô khá cho nâng nhóm chong ở chất nâng sông ngọp chong ở chất nâng miên ca ọt thôn phân vì chết tả tròm bàn. Cái này vì mến đâu lơ dơ người ná. Vì thấu khăng khăng ấy. Đôi mà xin nhưng cái thở chết chết nó sang miến với dân và chết vía với chết chẳng hình chẳng anh cậu xoay miền ạ cậu xoay miền còn cái nẹ nâng với ăn miền tì nẹ nâng hạ gần hai cái tì đôi mà xin chẳng cô bụ ta tư mà xin bị cả lia tư mà xin bị ế tư mà xin lan tư mà xin trạ tua tư tôi xua về mà về đây score luôn về như vậy đại cửa su preng
mình say nóng nắng về miền ấy tê bên miền ấy tê chẳng bàn được nông khluôn giờ nó còn mà xin nè thô hao tha sợi ra yuan yuan cứ sợi ra với khả năng lơ mà xin thằng ta miền bình nhiên là sai ta bản năng chẳng ai ta bản là ca bậc căn đó được bị chở lom anh chua không yên đúng không vì cho lom tê nó là tất thệ vô bản là sanh nhà vô bản là chăm khổ chắc mình lực ưu tiên hò rương muối á thì hò đầm bây giờ dương thầy anh bật bật con á rồi anh tần nào khơi người đầu tiên hò đây năng bỏ rồi mà nè năng con khai mọi mình tên